Cɛ bak kɛ mal kä Africa, cɛ thiaŋ kɛ mal kä Western world kiɛ ŋot yɛn in. Gua, oh, sorry, puɔ̱nynɛ tëëkɛ luaŋ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ben dee tɔrkä warɛ kakä. Ya. Mal in jɛ. Tëk wee dee kɛ yɛn ɛ ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So let me show you guys where I'm heading to. Yep. You can see the beauty. Gui̱n ɛ wec ɛmɛ. Wec Gambela. Yeah. Just gör bä ben kɛ gua̱a̱th tuɔt ɛlɔ̱ŋ kä bɛ gɛk kɛ yɔ. Yɛn Nuäär diaal mal yɛn. Tëk wee di kɛ yɛ. Wä yɛn i̱ din tämɛ guɔt yɛn thi̱n ɔ. Mal yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wec ɛmɛ ɛ Gambela. Yeah. You can see the beauty. That is how my state look like. Well, for those who don't understand Nuer, this is Gambela region in Ethiopia. Yeah. Jɛn inɔ. Go̱o̱r kɛnɛ gɔ̱p kɛnɛ. Okay. Bia tekɛ mal. Yeah. Wä na pur. Oh. Gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th tɔt. Ɛn cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi latdä kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä lanɛ wä lät. Ci kaki ɔ juɔl guecä. Too much. Yeah. Nɔmɔ bɛr lɔ̱ŋ. Yeah. Yeah. Nɔmɔ puɔr yɛ pan. So wän wi̱i̱ thɔŋ mi. Yeah. Gɔ pan cɛ thɔl cɛ kuny thi̱n. Thɔl dee cam thi̱n pan nɛmɛn. So. Okay, guys. Thank you. I think I have to start working. Okay. Lɔr tɛth.